Erizooba eryazarirweho katugambire bona ngu omujuni yaizire nitusiima Nitusiima erizooba eryazarirweho eryazarirweho katugambire bona Tugambire bona Hey, omujuni yaizire ekyo kirabarisa bahika Betelehemu ku barebire Yesu bona batendereza ekyo kiro barisa bahika Betelehemu ku barebire dadi bona bashemererwa nitusiima Nitusiima erizooba nitusiima eryazarirweho Twija kugambira bona katugambire bona Omujuni Yesu Omujuni Nitusiima nitusiima erizoba Izooba rirungi ry'omujuni eryazarirweho Izooba rirungi ry'okujunwa katugambire bona Omujuni Yesu omujuni Ab'oruganda Osuna engoma yo omusaba akulira ne bw'osuna gita yo n'oyimba akukkiriza omwana wa ssebo Yesu azaaliddwa tugende mu kanisa tumutendereze n'omulwadde ku kitanda awonerawo katuyimuse amaloboozi ne bw'okuba engoma yo ne bw'osuna gita yo n'oyimba kale kale Loboozi tukube ebivuga ebya buli ngeri ne bw'okuba engoma yo omusaba akuwulira ne bw'osuna gitayo n'oyimba akukkiriza tumutendereze n'omulwadde ku katuyimuse amaloboozi ebya buli ngeri ne bw'okuba omusaba akuwulira Hey, katuyimuse amaloboozi tukube ebivuga ebya buli ngeri ne bw'okuba engoma yo omusaba akuwulira ne bw'osuna gitayo n'oyimba akuwulira ne bw'okuba engoma yo akuwulira ne bw'osuna gitayo n'oyimba akuwulira ne bw'okuba engoma akuwulira ne bw'osuna gitayo n'oyimba akuwulira. Noyimba akwikiriza okusaba akurira noyimba akukiriza akurira noyimba akukiriza. Merry Christmas to all of you. God bless you. Hey! Ah. Engalo osobola osikubirako ayo gy'oli n'ozinamu amazina. Ah, akukubye omwaka. Eyiye. Atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Omukama Katonda w'amagye, atenderezebwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Kristo eri yazarirweho twena eri tutegyereize eri turiyo nitwetebeekanisiza amaka gitu turiyo nitugatebeekanisa. Waaza omu tawuni ya Mbarara yoona eyijwire abantu bari omu maduuka nibagura emyenda, abantu bariyo nibashopingira kimwe munonga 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 obwe boona bategyereize eizooba rya Mukama waitu Yesu Kristo eri yazarirweho eizooba ry'ebiro 25 eby'okwezi okw'ikumi n'ebiri 2023. Itwe nka TV West eriizooba twasharaho kwija ngu tukuteeke omu mood obwe twine ebyeshongoro bya Christmas eki twayeta Christmas Carols eriizooba. Twine choirs zitari zimwe na zimwe, Holy Spirit Fire Church, twiniire aba Uganda Martyrs, twiniire aba All Saints Church. Boona bari aha, amaraka baagakwatamu, shuware naiwe ori omuka oriyo nootureeba, niinyesiga haine oku waaza omu mood. Niinyesiga haine oku oriyo nooyetebeekanisa. Naabeshengyereza tutebeekanise emitima yaitu, tugitereeze gye. Yesu azaarire ahantu ahatebeekaine, reka kuhingura omuntu okabura kumuramutsya ngu niiwe otegyereize Christmas, ngu niiwe otegyereize amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Beitu nooza kunyikiriza twine ba members ba kwaya nabo bari aha nibenda kutuheereza ebigambo nka bibiri bya Christmas. Naakushemererwa nyabo nibakweta oha? Amaziina nti Muhiirwe Lois. Ninkushaba ohike aha abantu batureebe gye, bareebe Lois naashisha ki, Lois naaruga omu kwaya eya nkahi? Yes. Amaziina ni Lois Tumuhiirwe aine byona. Omujunwa we Yesu Kristo yagirire embabazi akajunwa. Nshabire omu All Saints Church Greater Mbarara Kidikonare kandi ndi omwe ahari ba member ba kwaya ya All Saints Church. Mukama Yesu nayebare kukujuna nitusiima embabazi Yesu owakujunire. Mbwenu obutumwa obu orikutuhereza nkaitwe abari aha TV West egi eshaaha abariyo nibareeba Christmas Carols nibutumwa ki? Obutumwa obu ndikubaheereza nk'abarikureeba emikoro eriho eriizooba, turi omu mahiisa-nyungu ag'okuzaarwa kwa Kristo, ahabw'okuba kuri atarazairwe tukabaire tutaine matsiko nk'abajunwa, nk'Abakristaayo nainga shi nk'abaikiriza. Tukabaire tutaine matsiko goona, kwonka ahabw'okuzaarwa kwa Yesu Kristo Omujuni waitu, nigo matsiko agu twine kandi nimbendeza Krisimasi nungi, nimbendeza okujaguza kurungi, mwetiise, Tugarukane tukundane oine eibanja na mugyenzi we. Tugarukane ebiro bikuru ebi tutakaba okurya kwonka tukaba okunywa kwonka okwihaho okwetiisa ahabw'okuba okwetiisa nikyo kikuru. Manya okushemeza ku orikushemeza na mugyenzi waawe mugire obusingye. Kwonka ahu okwetiisa kutari obusingye tiburiho, okwitana niho kubereire kwingi omu ihanga ahabw'okushanga ngu twine eitima, twine eihari, twine rwango nyingi, amaka gari kubi ahabw'obutasaasira. Mbwenu tusaasirane kandi tugarukane, reero Omujuni yaaza kuzaarwa, ashange turi gye, emitima yaitu eri gye, reero twena tushemererwe, tusiime ezo mbabazi ezi yaatugiriire. Yebare Lois, ogwe ni Lois naruga omu church ya All Saints kandi mukama akamujuna, mukama yashemeza gye omutima gwe, yikiriza Yesu kutegyeka ebyeye, yikiriza Yesu kutegyeka amagara geye. Nyikiriza nyakiireho nogu nawe aturamusyeho atugambire erizooba eki atwiniire nkaba All Saints Church. Nakushemererwa nibakweta oha? Amaziina gangye nibanyeta Nayebare Shira. Shira nakushemererwa. Nanye nashemererwa ndi kwa member omwe kuruga omu church All Saints Church kandi nanye nashemererwa kuba aha kwija kujaguza twirira kujaguza ekiro kikuru kya Yesu Kristo omwana owaitu owatuzarirwe kandi ninyendeza ahari abo abatakajunirwe okwikiriza Yesu Kristo okuba omujuni waabo. Ebyangye ti bingi munonga kureka niinyendeza abantu boona okushemererwa ekiro kikuru kandi tukaba abahuriire. Yebare Shira, Shira yagamba akantu kakye, okushemererwa, Christmas n'okushemererwa, Christmas n'okurya n'okunywa byona bikaba gye. Waaza omu tawuni aha ruguuto emotoka ni nyingi, abantu bariyo nibaruga za Kampala nibaruga omu districts ezindi nibaza omu byaro nibataaha. Kwonka okushemererwa oku mureke tushemererwe gye, tushemererwe omuri Yesu tutakanywa tukaza aha ruguuto tukavuga kandi za accident zikaba nyingi. Nitukikwetenga nyabura we shemererwa oine obuvunanizibwa. Nakushemererwa nibakweta oha? Amazina ni Mark Tusubira Mugonza, member All Saints Church Choir. Mark, Twakushemererwa kandi Mukama Yesu nayebare okukujuna. Mark, Eriizooba mutwiniire ki aba All Saints twatuha bino ebiro ebi mutwiniire nitwenda obutumwa bwa Christmas. Obutumwa bwa Christmas, Yesu turiyo nitu preparinga Yesu okuzaarwa kwe, mbwenu nitwendeza abantu ku celebratinga responsibly. Reka Yesu azaarwe atakakoma kuzaarwa kwonka kwonka azaarwe omu mitima yaitu. Tweze, tushemeze, tubaase kugumizamu n'omwaka musya 2024 musya twezire ahabw'okuba naaza kutuzaarwa kandi naaza kuzaarwa omu mitima yaitu. Iwe nk'eriizooba eki ekitwareetaho ebyeshongoro ebi turiyo nituteera aba choirs nooreeba ziri different, imwe muri aba All Saints, twine Holy Spirit, twine n'aba Uganda Martyrs, iwe nk'eriizooba nookigambaho ki? Eki nkugamba niinyenda kwendeza choirs ezi zaareeta amakuru marungi, aba Holy Spirit, aba Uganda Martyrs n'aba All Saints boona bareeta amakuru marungi kandi ninshaba ngu nitusiima TV West ahabw'entebeekanisa nungi kugira ngu etuheereze obutumwa bukuraba kubuurira engiri tukuraba omu byeshongoro. Mbwenu nitwendeza buri muntu ari okwo atuhurikiize, reka twantebeekanisa okuzaarwa buri kyeshongoro ekirarabaho omu kubuurira. Yihamu amakuru agari omu kyeshongoro gabaase kugira eki gaahindura omu magara gaawe. Mukama abagume naimwe kandi nitubendeza ekiro kirungi ekya 25. Thank you so much. Ogwo yaaba ari Mark, ow'eishe-emwe Mark naruga omu church ei turikumanya nka All Saints aha omuri Mbarara. Nakugira ngu eriizooba iwe ekyawe shutama ahansi ku orahurire wakwa Mwoyo Orikwera yakushuumamu, imuka otaagurire, imuka ozine na kwaya ei twine. Kwaya ei turiyo nitukureetera n'aba All n'aba Uganda Martyrs Church. Nabo batwiniire ebyeshongoro birungi. Aba Uganda Martyrs Church abatakeshongwire aziirwe omwereere n'obu noshusha ngu Yesu takaziirwe. Kwonka ebiro nibyija nibifunda, kandi twabakureetera egyo eshaaha nibateekwa kutweshongorera ekyeshongoro ekyo ekya Aziirwe Omwereere, ahu oraabe ori imuka oshemererwe, otaagurire, oteere omu ngaro. Nyikiriza tuze omu church eya Uganda Martyrs Church, nabo batureetere ebyeshongoro ebiratuteekye omu mood ya Christmas, ebiratuteekye omu mwoyo tukamanya ngu Yesu ebiro ebyafunda yaaza kutuzaarirwa. Kwonka yaazaarirwa nkahi? Making sure ngu yaazaarirwa omu mutima ogutebeekaine, omutima ogushugaine, atakaza kuzaarwa omu mutima oguri yanga yanga. Nyikiriza tuze direct omu church eya Uganda Martyrs. Otakajunirwe, otakaikiriize Yesu kuba omujuni w'amagara gaawe, obwire nibwo obu. Ebiro ni bishatu byonka ebi twatsigaza tukahika aha izooba rya Mukama waitu Yesu Kristo eri yaazaariirweho, eizooba ry'ebiro 25 okwezi Okwikumineebiri 2023. Twena turiyo nitwetebeekanisa, abantu bariyo nibataaha omu byaro, abantu bariyo nibashopinga, abantu bariyo nibahinga omuka, ahari omwata nibagwihaho, abantu bariyo nibasiimuura, abantu bariyo niboozya. Sincerely speaking wahika omu maka g'abantu noreeba ngu ekiro kikuru kyahikire ninga shi noreeba ngu omujuni waitu yatuzarirwe omu biro bikye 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 munonga. So naitwe twarugayo aba TV twagira nka tubaretere Christmas carols ebyeshongoro ebirateerwe bikabateeka omu mood ya Christmas. Sincerely speaking ningira kwaya wagireeba eya Uganda Martyrs Church ebyeshongoro birikututeeka omu mood ya Christmas. Nakushemererwa ow'eishe-emwe nibakweta oha kandi obutumwa bwa Christmas otwiniire buha? Amaziina nibanyeta Justus Mwesigye, ninduga omu All Saints Church. Ninsiima Ruhanga ahabwa TV West na Radio West okutweta aha Christmas Carols. Mwebare munonga okuguma nimutweta nituheereza abantu obutumwa bwa Christmas turikurabira omu byeshongoro. Itwe turi abeshongozi nitubuurira kuraba omu byeshongoro. Mbwenu nitushaba abantu boona abari aha TV West abariyo nibatureeba ebyeshongoro ebi bigire eki byabatamu Kibiihe omu stress ei mubaire murimu ahabw'okuba omwana w'omwojo atuzaariirwe. Mbwenu eshaaha egi abariyo nibatureeba nimbashaba ngu muhuumure ahabw'okuba omwana atuzaariirwe, murye gye Christmas, aba family yangye naabaramutsya n'abanyakashaaru mwena, TV West mwebare munonga. Yebare naiwe orye gye Christmas nitugikwendeza reka turebe ow'eishe-emwe ogwo obutumwa obu atwiniire nakushemererwa nibakweta oha? Nakira amaziina gangye ndi Namara Betty Gumisiriza Nanye ndi choir member wa All Saints Church Choir. Beitu nakushemererwa obutumwa bwa Christmas obu otwiniire nk'abariyo nibareeba TVS abariyo nibareeba Christmas Carols egi eshaaha. Abarikureeba Christmas Carols eshaaha egi nimbendeza amazaarwa marungi ga Yesu Kristo ahabw'okuba season egi ei turimu eya Yesu Kristo kuzaarwa nikimanyisa Ruhanga wenka kushuuma omu kishushani ky'omuntu Ahabw'okuba akakwate akaabaire kaarugire ahagati y'omuntu na Ruhanga kakaija kaagarukaho bwanyima y'Omwana we Yesu Kristo kuzaarwa. Mbwenu nikyo tweshongora itwe nka Choir All Saints, nk'aba nk'aba Desta abu naaba nindeeba, mbwenu nitweshongora ngu Joy to the world ahabw'okuba really n'amashemererwa completely Omwana atuzaariirwe kugira ngu akakwate kaitu na Ruhanga kagumeho. Mbwenu eki naaba nimbendeza imwe abarikutureeba n'okugira ngu omu season egi mugire obusingye, mugire okukundana, baakuba bainemu obutaikirizana omu maka mwete family meetings season egi etakaabasiga nikyo kimwe. Nimbendeza amazaarwa marungi munonga kandi abarikureeba Christmas carols ezi noomanya ebyeshongoro nibitwara message mpango munonga okukira n'ebigambo nk'oku turikugamba. Mbwenu ebyeshongoro amaraka gaaga tuningire gye Abantu nibafuna message nungi munonga. Mbwenu abarikutureeba mwetegyereze messages eziri omu byeshongoro ebi turikweshongora, mazima nimwija kuheebwa omugisha. Mwebare munonga kandi Mukama abaheereze omugisha. Nibagukuhereza ow'eishe-emwe Betty nitukwendeza na Christmas nungi ow'eishe-emwe oriire ota nakushemererwa. Ndeyegyesha niiwe. Amaziina gaawe? Nibanyeta Tusingize Agatha. Tusingize Agatha, Christmas egi otwiniire message ki? Nyowe obutumwa obu mbiniire abampurikiize Buri omuri Isaaya eshuura mwenda ogw'okubanza, nihagira ngu, Kwonka ahari ogwo omwishiki owaabaire aine obusaasi tiharibaho mwirima. Ekirikumanyisa ngu Yesu Kristo ku yaatuzaariirwe, twine chansi y'okushaba buri kimwe omu maisho ga Ruhanga, twine chansi y'okuheebwa buri kimwe omu maisho ga Ruhanga ahabw'okuba Yesu akatuzaarirwa. Mbwenu ekirikumanyisa ngu Aha mushaija ogwo oine obusaasi, tiharibaho omwirima. Aha mukazi ogwo oine obusaasi, tiharibaho omwirima. Aha mwana oine obusaasi, tiharibaho omwirima. Mbwenu tushemererwe, twesiime, tutegyereze Omujuni waitu atuzaarirwe, tutegyereze amazaarwa ga Mukama waitu n'obusingye. Nimbendeza okutegyereza amazaarwa ga Mukama waitu. Mukama abarinde. Niiwe akurinde kandi niimwe shuware abariyo nibareeba Christmas carols ez'eshaaha nabagira nti nitubateeka omu mood ya Christmas yo nitubateeka omu kutegyereza kw'amazaarwa ka Mukama waitu Yesu Kristo. Nagira ngu waikiriza Yesu akategyeka ebyawe akaza omu mutima gwawe yaaza kuzaarwa akazaarira omu magara gaawe shuware noteekwa kuhindukaho na Christmas eizooba rya Christmas nibakureeba bamanya ngu shuware ohindukire ahabw'okugira ngu Omujuni yaazaarirwa omu mwanya ogushugaine. Turiyo nituza aha kwaya eya Holy Spirit Fire Church. Naabagira ngu abo nibatuteerera endongo, nitutaagurira, nituzina, mbwenu ahu ori hoona noobaasa kwimuka ozine, oshemererwe, otegyereize amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Tugyende direct omu church eya Holy Spirit Fire Church. Hallelujah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hey. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año, feliz. Oh, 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 Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hey, feliz, hey. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año, feliz. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hey, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. Oh, We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry We wanna wish you Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you We wanna wish you a a Merry Merry Christmas. We wanna Hey, wish you a Merry we wanna wish you a We Merry wanna wish you a Merry Merry Christmas from the bottom of our hearts. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy would give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? you know? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you know? Did you know? Mary, did you know? The one that's watching us, do you know? Mary, did you know? What you carry in the inside of you? Mary, did you know? You are a prince and a Mary, royal did you priest. know? Did you know Mary, did you know? that your little baby Mary, did you know? is the elder brother of Mary, us did all? you know? Ah, Let's go. Let's go. You can dance. You can stand up and dance with us. Mary, did you know that your baby boy Will one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know? Holy Spirit Fire Church nabagira ngu nibateera endongo niwe hokuba ori tokabura kushutuka niwe hokuba ori noreeba sincerely speaking ngu twahika omu bwire obwa Christmas, twahika omu bwire obw'amazaarwa gwa Mukama waitu Yesu Kristo. Turiyo nitugumizamu nitubaheereza bwa messages bukye, obutumwa bwa Christmas okutushemeye kuba nitwetwaza obwo bwire obututegyereizemu amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Namwe na hati niija na bamwe abamwe ahaba ahari abo aba Uganda Matters Church nabo batwinire obutumwa bwa Christmas. Nyabiramwe murekye turekye kushemererwa okashuti ngu mbwenu rya kwaba okuhendera like ngu niryo izobe ryaha muheru. Christmas nebaho kandi egarukehwaho, so murekye tumanye okutushemeye kuba nitushemererwa obwire bwa Christmas. Murekye tumanye okutushemeye kuba nitutebeekanisa amaka gaitu obwire bwa Christmas. Christmas yaheze tukuhendera, tugumizemu na n'ebindi. Omujuni natuzarire ashije tutebeekaine obwetu. Reka tuze ow'omwami January. Nakushemererwa sebo, kandi orirota. Nakizaho omuno kukushangaha. Are you serious? Kandi ubuzima ndiri kurungi, tarushonga yona mbwe n'amashemerwa ni mengi. Yes, obutumwa bwa Christmas obwo twinire itwe abariyo nibareba Christmas carols. Kandi shati imwe bari nibareba Christmas carols, mushimye kukimanya ngu nkuko obategereza omugenyi kwija omuka yawe, okoshimye kubanza wayetebekanisa, okayirira enju, okasimura, okatebekanisa kyamushana, mbwene ebi byona. Ati niryo obwire obu turimu obu obw'okutegereza omujuni, obw'okutegereza okuzarwa kwa Kristo. Ago nigo magingo nahabwekyo ebyo turiyo nitubahereza n'amahiisa nyungu n'okwenda kutebekanisa kurungi ngu hati obunaku obu oyete omu kishushani ky'amazarwa g'omujuni. Hariyo abari okwe bo tibakamanyire ngu n'eizooba rya Christmas ribaho ebiro 25, they don't want to know. Iwe nk'omwami January nobagambira ki? Okutwarira hamwe hariho abantu ab'enkira zitari zimwe, titwije kubagyemesereza ngu bahurire omwete, bahurire ekinyegyenyegye kya Christmas ahakuba kyaba kitari omu magara gaabo, abo nyowe tituri kuturabagye. Kwonka twine kubamanyisa ngu okubaho kwaitu n'ahabwa Kristo kandi Kristo akazaarwa. N'ahabw'ekyo oku yaazairwe, obu nibwo bunaku obu turiyo nitutebeekanisiza ekiro kikuru ky'okuzaarwa kwe ekiro 25. N'embabazi kwenda kumanya Yesu oku yaazairwe, za omuri Matayo eshuura y'okubanza, tandikira aha mushorongo gw'18, nooza kureeba Yesu akazaarirwa ata. Abu orikwendeza Christmas nungi. Mbwenu mwena abakutureeba kandi na munonga ab'eka yangye abu naatsiga omuka, mwena nimbatengyera Christmas ebabeere eyihorere. Banywani baitu abakukunda TV West, abakutuhurikiza aha mbeho za TV West na Radio West, mwena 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 nitubatengyera Christmas eboneire kandi eyihorere. Niiwe nitugikutengyera nitukwendeza Christmas nungi. Ow'eishe-emwe nakushemererwa kandi niinyenda kumanya nibakweta oha abariyo nibareeba Christmas Carols bakumanye. Amaziina gaawe? Nyowe ndi Natukunda Margaret. Natukunda Margaret, obutumwa bwa Christmas obu otwiniire? Obutumwa obwa Christmas obu mbainiire n'okugira ngu twena tushemeze emitima yaitu reero twetegurire okuzaarwa kw'omujuni waitu Yesu Kristo. Abu orikwendeza Christmas? Christmas ningyendereza aha family yangye erikutuura Kakyeka, community ya Uganda Martyrs Primary School na n'abantu boona abarikutureeba na n'abatuhurikiize. Thank you so much kandi niiwe nitukwendeza Christmas eyihorere. Ow'eishe-emwe turire aha batureebe gye tumanye amaziina gaawe. Sebo nakushemererwa amaziina gaawe? Amaziina gangye ndi Rubasimbira George. Nimbeera omu tawuni omu, member wa St Charles Lwanga Choir. Okay, Uganda Martyrs Church. Nitwenda kumanya message ei otwiniire oku tushemereire kuba nitwetwaza nkaitwe abari abategyereize amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Hati Kristo okuzaarwa kweye nayenda okuzaarwa omu mitima y'abantu. Hati nk'abanyakaturiki nibaba baine puroguraamu y'okukora penetensiya, mbwenu nitu expectinga buri mukristo weena kutunga penetensiya. Okuboneza omutima gwe, amagara ge, ahabw'okuba Yesu naakuza kuzaarwa, ebi ebitukureeba aheeru eby'okutebeekanisa omubiri, engoye, emyenda, enyama, ebyo n'eby'aheeru. Kwonka we munonga naayenda omutima gwawe. Kandi buzima abakikozireho n'abatakeetebeekaniise, obwire bukiriyo, ningira ngu yaaza kuzaarwa 24 kumwakiira, reka buri omwe abe ayetebeekaniise kureeba ngu Yesu yaazaarwa omuriwe. Abu orikwendeza Christmas? Ningyendeza eka yangye. Katete, family yangye ei nkukoreramu Bishop Stuart University nab'omu kyaro owaitu ahu turikuruga Kitagwenda mwena nabendeza Christmas nungi. Niiwe twakwendeza Christmas nungi. Message ni nungi munonga reka Yesu azarire omu mutima gwawe reka akushemeze ebyokujwara okashemeza ebyokurya ahabwokuba eizooba eryo twena twine kurya enyama tihariho kurya ebihimba aha izooba rya Christmas kwonka murekye turekye kureeba okurya enyama tukeebwa emitima yaitu Yesu Kristo yaazaarirwa omu mutima gurikushusha ki? N'omutima ogurikunyigira bataahi baawe? N'omutima ogutarikusaasira? N'omutima oguri guta? Yesu naayenda kuzaarira omu mutima ogutebeekaine, reero obwo nibwo araasaasire ebibi byaitu kandi akashemeza gye amagara gaitu. Nituza kuza aha kwaya eya All Saints Church. Aba n'abeeshongozi nabo batwiniire amaraka marungi, nabo batwiniire ebyeshongoro ebiriyo nibituteeka omu mood ya Christmas. In fact reka tugyende tureebe ebyeshongoro ebi batwiniire tutakaza kukyerererwa. Yeimwe bungyere bakyero Ebyo mwabonye bya joro Shima Yewowe Shima Baraho turaririye maze kibaga kitugo Shima Yewowe Shima Marayika aratubwira abwo buciye umukiza Shima yewowe Shima yewowe Umwanya haza umutwe zigose n'imuco mwinshi zirashima yewowe zirashima wowe natwe turahaguruka dusangayo rwa ruhinja shima yewowe zirashima wowe mugihe turabashimye tuje kubusanga Ruhanga natwe Tumusingize duti Yebashima Rurema Usumba byose Rurema Shima amahoro abe mu isi Rurema Usumba byose Rurema Shima amahoro abe mu isi Rurema Usumba byose Rurema Shima amahoro abe mu isi Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent hallelujah, hallelujah. The kingdom of this world is become the kingdom of our Lord and of His Christ and of His Christ. And he shall reign forever and ever. And he shall reign forever. And he shall reign, and he shall reign forever and forever, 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 and ever, forever, forever, King of kings, forever and ever. Hallelujah, hallelujah. and Lord of lords, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. King of kings, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. and Lord of lords, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. King of kings, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. King of kings and Lord of lords. And he shall reign forever and ever. and he shall reign, And he shall reign forever and ever. King of kings forever and ever. and Lord of lords. Hallelujah, hallelujah, And he shall reign forever forever and ever. King of kings and Lord of lords, King of kings and Lord of lords. And he shall And he shall reign forever and ever. forever and ever, forever and ever. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu akazalirwa Betelehemu, bamuryamye mu nzu y'amatungo, ecamuresira hansi n'enki. Akeija ahabwangye. Yesu akeija ahabwangye. Yesu akeija ahabwangye. Kandi kintangaza Yesu okwija akeija ahabwangye. Yesu akekorera ebibi byaitu obu yafeera aha musharaba. Mbwenu noogira ngu akafeera oha? Niinye yafeereire. Ka niinye yafeereire. Ka niinye yafeereire. Mbwenu noogira ngu akafeera oha? Niinye yafeereire. Yesu nakunda kujuna abantu abahabire omu micwe mibi, natwe tatwere omu mbabazi ze, nanyega nanyeta. Nangwa nanye nanyeta, nangwa nanye nanyeta, natwe tatwere omu mbabazi ze, nanyega nanyeta. Mwanyuma Yesu bwanyagaruka, nibwo yaraganisa abeegi be, ndamureba ngaruka omu iguru, aizire kuntwara. Yesu aryija kuntwara, Yesu aryija kuntwara, ndamureba ngaruka omu iguru, aizire kuntwara. Nobasa kuba noteekateeka otuhoona nyowe naazayo shuwa arakanyakiira ahabw'ebikoro eby'okuba nookora. Obundi nooreesa enjaayi, obundi niiwe maraya y'aha street, obundi ebi orikukora byona niiwe orikubimanya. Oteekateeka oti nyowe tibakubaasa, Yesu takubaasa kunjuna. Kwonka waazayo nk'oku ori, naakujuna, naakutereeza, ebyawe nibiba gye, tokubaasa na kukiikiriza. Ikiriza Yesu ataahe omu magara gaawe, ikiriza Yesu ategyekye ebyawe, nooza kureeba embeera yaahinduka. Ebikuremereire nibibaasa kuba biri bingi. Matayo 28 neetugambira gye ngu oreete emigugu yaawe yoona ekuremereire, we naagikuruhuura kandi naagikutuura. Turi omu mahiisa-nyungu ga Christmas, omu mahiisa-nyungu g'ebiro 25 by'okwezi kwa 12, 2023. Tutegyereize amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Kwonka ogategyereize ota? Otahugire omu kugura emyenda, otahugire omu kugura enyama, otahugire omu kugura emiceeri, okeebwa kutebeekanisa omutima gwawe. Tebeekanisa omutima gwawe, Yesu azaarire omutima ogutebeekaine. Yaaba eri church eya All Saints aho omuri Mbarara nibo baaba bariyo nibateerera ebyeshongoro birungi ebirikuteeka omu mood ya Christmas. Beitu naatungaho na bamwe aba church eya Holy Spirit nabo batwiniire message ya Christmas, mureke tubanze tuhurire ebigambo byabo. Naakushemererwa nibakweta oha? Inye naakira nibanyeta Peace Asiimwe. Peace Asiimwe, Yesu nayebare kukujuna. Amiina. Message ya Christmas ninga shi obutumwa obu otwiniire itwe abariyo nibareeba Christmas carols egi eshaaha? Imwe abariyo nimureeba Christmas carols egi eshaaha, message yangye n'eyokugira ngu mukundane. Ogyende owa neighbour ogwo ou orikureeba atari atari gye, omukunde naiwe omworeke rukundo ya Yesu nk'oku yaakutukunzire akatuheereza ogwo baby Jesus ou turikweshongorera eshaaha ezi, ogyende omutaayaayire, omutaayaayire n'oturabo turungi, omutaayaayire omuheereze obuntu burungi, omworeke rukundo egyo ei turiyo nitwenjoyinga eshaaha ezi. Abu orikwendeza Christmas. Christmas nungi ningyendeza kwaya ya Holy Spirit Fire Church, ningyendeza pastor wangye omurungi, ningyendeza na maama wangye omurungi. Ow'eishe-emwe Carol yaatugambira ekintu kirungi, okukundana. Noobaasa kuba oine kiro ibiri z'omuceeri kwonka hariho neighbour waawe n'omuceeri otakumanya oku gurikushusha. So waamutwariraho kiro emwe it is much important nawe naaguma naakuramya naamanya ngu Christmas yeeye ekaba nungi munonga. Naakushemererwa ow'eishe-emwe nibakweta oha? Bampita Queen Esther Bajje. Queen Esther Bajje. Mukama asiimwe owakujunire. Amiina. Message ya Christmas ei otwiniire? Obubaka bwe nnina obwa Christmas eri abalabi baffe bonna nga balaba Christmas carols zino buli nti bwatyo Katonda bwe yayagala n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka Kristo Yesu. Ekitegeeza ki nti omulamwa omukulu ogwaleeta Yesu gwali mukwano. Mukama ayagala twagalane. Twagalana tutya? Ayagala tubeere n'emitima egy'obwakatonda tutya nga tukola ekigambo kye. Kyoyagaliza munno, baako gw'oyamba, baako omuntu gwo, waliwo ekyo Katonda ky'akuwadde ng'ate waliwo atakirina. Ayagala tusheya, tugabane, kugamba tubeere n'emitima egyo emiggufu, ate mu byonna tulokoke abatannalokoka, tusembeze Kristo Yesu okubeera omulokozi waffe. Emmere tugirye waba akuwadde, waba takuwadde weebaze kubanga akuwadde obulamu. Eyalokoka mwebaze kubanga walokoka. Mukama abawe omukisa. Abarikwendeza Christmas nungi. Ekusookera ddala njagaliza Christmas ennungi omusumba wange Apostle Willy Tumwine ne Mummy Honorable Ann ne family ya Holy Spirit yonna, omwami wange Arthur William n'abaana bange bonna. Christmas nungi. Nakushemerera ow'eishe-emwe, ninshaba ohike aha tureebe ebi okutwiniire nibakweta oha amazina gaawe. Amazina ni Godwin Israel Karame. Israel nakushemerera. Ninye nakira. Mukama akakujuna omwaka gwa kangahi? Akanjuna 2017. Mukama asiimwe. Abatakajunwire obainiire message ki? Abatakajunire okwa mostly abasigazi nimba ninyongyera okubagambira ngu bajunwe bukiri kare ahabw'okuba ku okujunwa okiri omusigazi ofuna many important things mbwenu haine ebintu eby'okuba eby'omuntu owajunwa akuzire ebi yaarabiremu kwonka hati iwe oburakubirabamu. Obutumwa obu otwiniire bwa Christmas egi? Obutumwa obu mbainiire ahabwa Christmas tinkuza kwahukana n'abandi ababagambire, nka Kristo oku yaatukunzire akaija omu nsi egi akatufeera. Omu Christmas egi twaba nitwijuka obu yaazaarwa, reka naitwe tukundane nk'oku yaatukunzire. Tutaka otakashanga kandi ori okwe noikiriza omuri Kristo kandi noyenda kuharana neighbour waawe, noyenda kureeba yaayasiika enkoko iwe oreeta empunu, kwonka reka twena tukundane tugire ngu tukwatanise mazima. Mbwenu obutumwa n'okukundana. Abarikwendeza Christmas nungi. Ninyendeza Christmas abanyabuzaare aba Rukungiri, aba Sheema na na family yangye Holy Spirit Fire Church na n'omuriisa waitu Apostle Willy Tumwine na na boona boona abakutureeba ezi eshaaha. Yebare munonga ogwe n'omutsigazi muto yajunirwe akaikiriza Yesu kutegyeka amagara ge, akaikiriza Yesu kutegyeka ebyeye, so yatuhereza message y'okugira ngu wajunwa okiri muto, wajunwa ori omutsigazi muto, ebyawe tokubaasa kuza kureebareeba okareeba aha rubaju okareeba aha rubaju, surely Ruhanga naaba yategyeka ebyawe, Yesu naaba yategyeka amagara gaawe kandi ahasigara eby'okuba nokora byona nibiba biri aha musitaani nk'engamba y'ebireebe. Turi omu mood ya Christmas, turi omu mahisanyo ga Christmas, twiniire ebyeshongoro bya Christmas eki twayeta Christmas carols. Twine kwaya nyingi eriizooba eziriyo nizitutebeekanisa okutegyereza omujuni waitu, okutegyereza amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Obwahati turiyo nitubareetera kwaya eya Uganda Martyrs Church. Batwiniire ebyeshongoro birungi munonga. Naabagira nti aba abatakeshongwire azairwe omwereere, noona nooshusha ngu Christmas tekabaireho. Reka tuze direct owa church eya Uganda Martyrs. The people shouted, let everyone know. There is hope for all to find peace. No, no, ba, no, ba, no, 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 no. And come, oh, praise to the Lord. Let us sing Oh my Lord, you sent your son to save us, oh my Lord. Your very self you gave us, oh my Lord. And sin may not enslave us, and love may reign once more. Oh my Lord, Oh my Lord, when in the grave they found him, oh my Lord. A golden all around him, oh my Lord. They gathered all around him to see him at the door. Oh my Lord, the greatest adoration, oh my Lord. They fell into adoration, oh my Lord. And full of admiration, death is what they are. Oh my Lord, when in the grave they found him, oh my Lord. A golden all around him, oh my Lord. They gathered all around him to see him at the door. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord. Na amakuru marungi ag'okuzaarwa kwa mukama waitu Yesu Kristo yabeera church eya Uganda Matters kandi bo batushonga ekyeshongoro aziirwe omwerere aziirwe omwerere batakagyeshongwire nyowe nimba ntakashemereirwe noba otakamanyire ngu Yesu Kristo yatuzaarira mureke tutebeekanise emitima yaitu Yesu atuzaarirwe ebyasigara turekye ategyekye ebyasigara turekye abe niwe yaakora twikirize tuhumireho konka omanye ngu turi omu mahiisanyungu gakuzaarwa kwa mukama waitu Yesu Kristo reka tuhumireho netugaruka. Yes, abalevitu ba TV wese guno mukuru w'ekyanga Lithan MC Mr Vicente ndi aha kumanyisa ngu Christmas kwa kuriyo kushemererwa na family yawe, Christmas nukwa kuriyo kushemererwa na banwani bawe abona bakuri omu rubaju. Kandi TV West twakuretera akazano kitu akutwesere TV West kwata maja chorobi ekyo yine kora making sure ngu esimu yawe e registered aha MTN mobile money hamwe na Airtel money ubase kuba notaha omu kazano kitu okutaha mu chorobi imata star ibiri ishatu munana star ishatu star 10 otekeho hash obase kuba notaha omukazano bitu yoja nokwizusia making sure ngo mobile money yawe ninga shi aha Airtel money oineho shinji 20 obase kuba noyetahira omukazano. Kandi yijuka emirundi yone yokutahamu ninga emirundi yone yokugizesa emigisha yawe nobwera ukweyongera. Christmas kwata majana TV West, that's the deal. Oyu n'omukuru nk'embaga AGM za SACCO, graduations, emipiira n'enkunga n'ezindi. Nooyenda ngu abantu bazirebe live ninga shi butunu aha TV West? Otafeerwa omugisha ogu, obwahati TV West neebaasa kworeka omukoro gwawe aha kabeeyi akakyendeziibweho live ninga shi butunu. Tuhikirire aha ofiisi zaitu omuri Boma, Mbarara ninga oteere esimu egi eya nooti ina, 14, 33, 70 nooti nooti. TV West neehinda. Okugira amagara marungi nikyo ky'obugaiga eki buri muntu arikwetenga. Nituba nitukureetera abahangu omu by'amagara barikukwegyesa oku waakubaasa kurinda gye amagara gaawe. Puroguraamu egi neeyegyesa nk'omuntu ashemereire kukora ku yaakuba yaakwatsirwe oburwaire obu turikuba nitugaaniiraho n'abahangu. Otafeerwa. Nyowe naaza kwehanika. Agaranga naakwehanika nyowe. Gaba amasasi ga kinywa ati ngurukaho mbwenu. Afa, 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 afande forgive me. Mwana wangye irooko, osaasire, osaasire. Omuzaano musya ogw'amaani kandi omurungi Eka y'Abagawe n'Abamushana Productions. Obugyenyi bwawe bwakukirira amagara g'omwana wangye. Kabarungi aragyenda oze kumurora. Kabarungi. N'abazaani b'amaani nka Mangada ninga shi Mabono, Kashanku n'abandi baingi buri Rwamukaaga na Sande shaaha ishatu z'ekiro ahari TV West neehinda. Reka ndushyire aha mwana eh wa mwana Kagaka nokunyeta mama wanshanga nk'oku ahi ndikuba tokuma ngu ndi anti wawe. Ori anti? Puromisi. Naza kutenga mbeshi ngwata kuguma gwata anti nakugaba. Konka ine bire soro. Konka shinkubuze. Nokunda mama. Mazima nimukunda nk'oku orikucurira. Ata osimba akati. Ku waabaire nookunda maama ahabw'enki waamubingire? Manya otari Ruhanga tokureeba emitima y'abantu. Biguza. Tokutamba ekiyungu na kyanyoko tokukitahamu eriizooba. Yemerera hariya. Bingi nibambuuza ebibuuzo. Okushaba n'okuhimbisa nikyo twebembeza buri kaire obwo turikusiima Ruhanga ahabw'ekiconco ky'amagara agu atuhaire. Buri Sande shaaha ishatu z'akasheeshe aha puroguraamu ya Ndyamusiima Nta, nituba tukwiniire abaheereza ba Mukama abarikwiza omwoyo waawe n'ekigambo kya Mukama hamwe n'abo abarikuba nibatuheereza obujurizi aha byababaireho n'oku babirabiremu. Nibanyeta Onesmus Asiimwe ahabw'embabazi za Ruhanga, omureeberezi wa North Kigezi Diocese. Niinyenda kubaijutsya ngu Christmas tikirikumanyisa okurya munonga, hariho abantu abakyetsire okuriisa amaani. Ti family z'amaka kuruga omu mahanga agandi na za Kampala kuza omu byaro kwonka. Christmas ti abantu okujwara emyenda misya kwonka. Christmas nikitwijutsya okuzaarwa kw'omujuni. Baamaraika ku baarangiriire amakuru g'omujuni barikugambira abariisa abaabaire bariisa entaama omu bibungo, baarangirira obusingye. Mbwenu nimbeereza obusingye omu maka, obusingye omu by'obutegyeki, obusingye omu gavumenti. Krisimasi egi Ebareetere obusingye obu mutakagiraga, kandi nimbendeza omwaka musya gw'enkumi ibiri abiri n'eina ogw'obusingye nagwe kandi ogw'eihoreere. Oh, come, oh, ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Come and behold thee, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord. Oh, come, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ, come, let us adore him. Let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ. One more time. Oh, come, let us adore him. Let us adore him. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord. Sing, O ye choirs, sing in exaltation. O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold thee, born the King of ages. Oh, come, let us adore. Oh, oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ. Oh, come, oh, come, let us adore. Oh, come. Oh, come, let us adore. Everybody Oh, say, come, let Everybody us say, adore him, Christ the Lord. Oh, to God be the glory. To God be the glory. To God be the glory. Christ the Lord. To God, To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory. Christ the Lord. Asani Damate. That's right. Asani Damate. Tugyende tumwebaze Yesu Kristo. You can join your hands together. Nobaasa kuteera engaro zaawe. Hey! Somebody rejoice. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says that Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary, Mary's born child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And now he, the angels sing, a king was born today. Then Mary's boy forevermore was born of Christmas Day. And now he, the angels sing, a king was born today. Emmanuel will live forevermore because of Christmas Day. Somebody rejoice. The Bible says, For God so loved the world and gave us his only Son, that every man that believes in him will not perish, but have everlasting life. So today we came to tell you that Jesus loves you and we want to celebrate with you. Wherever you are, you can join us and celebrate Jesus. And now hear the angels sing, a king was born today. The Mary's boy child, because of Christmas Day. And now hear the angels sing, a king was born today. And God will live forevermore because of Christmas Day. Can we dance? Cha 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 cha. Dance like Jesus was born. Hey! Everybody! Hey! Cha, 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 cha. Praise the Lord. Let the earth hear his voice. Praise the Lord. glory. Great things he has done. So lovely the world that he gave us his son, who yielded his life, not only for sin, and opened the life. Oh, won't you praise the Lord? Praise the Lord. Yeah. This voice. Say now. Praise the Lord. Let the people rejoice. Come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has Nanabagambiire ngu aba Holy Spirit Fire Church bo batwiniire endongo, batwiniire amakuru marungi g'omujuni waitu Yesu Kristo okuzaarwa. Noomanya waaba noozinira Yesu, waaba nooyeshongorera Yesu, ebindi byona nibikweba ahasigara otaagurira ozina ahabw'okuba orikuba noozinira nooba noomumanya. Mwikirize Yesu ategyeke ebyanyu, mwikirize Yesu abe omujuni w'amagara gaanyu, nimuza kumuzinira, nimuza kumweshongorera. N'abakugira ngu waaruha torikubaasa kuteekateeka ngu n'okuraha kuruho ahabw'okuba nooba noomanya ogwo ou oriyo noozinira. Turi omu mahiisa nyungu ga Christmas, turi omu mahiisa nyungu ga g'okutegyereza amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Yesu Kristo yaaza kutuzaarira aha izooba ery'ebiro 25 eby'okwezi kwa 12, twena turiyo nitwetebeekanisa, nitutebeekanisa like waaba nootebeekanisiza omugyenyi, naitwe nikwo turiyo nitutebeekanisa amaka gaitu, nikwo turiyo nitutebeekanisiza emitima yaitu. Murekye tutebeekanise emitima yaitu, Yesu azaarwe ashangye emitima yaitu etebeekaine, reero na twaba niturya, na twaba niturya enyama zaitu ezi eziturikumanya ngu n'eza Christmas. Ndanabagambire ngu aha izooba rya Christmas tihariho kurya binyeebwa, tihariho kurya bihimba, we all eat meat. Twena niturya enyama ahabw'okuba omujuni waitu yaatuzaarirwa. Mbwenu murekye turekye kukoma aha kurya enyama, murekye turekye kukoma aha kurya emiceeri, tukeebwa ogwo omujuni waitu ku yaazaarwa, yaazaarirwa nkahi. Reero ebyo byona byaba nibibaho, Yesu Kristo naakunda amaka agashemeire, Yesu Kristo naakunda emitima etebeekaine, Yesu Kristo naakunda omutima ogw'okusaasira, omutima ogutagumire, omutima ogworobi. Egyo yaaba eri kwaya eya Holy Spirit Fire Church. Obwa hati turiyo nituza direct aha kwaya eya All Saints Church. Nabo batwiniire ebyeshongoro birungi na bwanyima turi omu mahiisa nyungu. Iwe ekikuru otakaarugaho. Reka tuze owa church eya All Saints. Ekitiinisa kyawe obu waija kutucungura, kwonka obu wazaarirwa Betelehemu toratungire gye mwanya. Yesu ija omu mutima gwangye, nakukuha Mukama wangye, ija otaha omu mutima gwangye, omwanya gwawe gurimu. Bamaraika bakaba bakuramya, obu wabiro ry'omu iguru, kwonka obu wazaarirwa zokecureza, wazarirwa omu nju y'ente. Yesu ija omu mutima gwangye, nagukuha Mukama wangye, ija otaha omu mutima gwangye, omwanya gwawe gurimu. Enyonyi zona zigiraho kwarika, nazamuha zigira amaya, kwonka iwe okaba oburaho kuta omutwe, eiwabiro zayona. Yesu ija omu mutima gwangye, nagukuha Mukama wangye, ija otaha omu Omwanya gwawe gurimu kandi ekyakuresire n'okwiha abantu omu buhuku bwa sitane konka bo bakakwanga bakwita kubi nibakubamba ha muti Yesu ijo mu mutima gwanje nagukuha mukama wanje ijo taho mu mutima gwanje omwanya gwawe gurimu konka korigaruka kutegeka ensi twena turya kweshongorera tukuhimbise turi omu myanya yaitu eiwatubonereize Yesu ijo mu mutima gwanje nagukuha mukama wanje ijo taho mu mutima gwanje omwanya gwawe gurimu. Shepherds, shake off your drowsy sleep. Rise and leave your silly sheep. Angels from heaven around are singing, tidings of their joy are bringing. Shepherds, shepherds, come and swear, sing Noel, Noel, Noel. Hark even now the bells ring round, listen to the merry sound. Hark how the birds your songs are making, as if winter's chains are breaking. Shepherds, shepherds, come and swear, sing Noel, Noel, Noel. Cometh at length the age of peace, strife and sorrow now shall cease. Prophets foretold the wonder story of this heaven-born Prince of Glory. Shepherds, shepherds, come and swear, sing Noel, Noel, Noel. Shepherd them up and quick away, seek a baby and break of day. He is the hope of every nation, all in him shall find salvation. Shepherd them, shepherds, come and swear, sing Noel, Noel, Noel. Shepherd them, shepherds, come and swear, sing Noel, Noel, Noel. Shepherd them, shepherds, come and swear, sing Noel, Noel, Noel. Ding dong, merrily on high, in heaven the bells are ringing. Ding dong, merrily in the sky, is ringing with angels singing. Oh, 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 Gloria, Hosanna in excelsis. Oh, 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 oh. yo, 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 by priest and people singing. Oh, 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 Gloria, Hosanna in excelsis. Oh, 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 Gloria, Hosanna in excelsis. Pray you, beautiful bride, your marching chime will ring us. May you, beautiful bride, your heaven song will sing us. Oh, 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 Gloria, Hosanna in excelsis. Oh, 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 Gloria, Hosanna in excelsis. Oh. Eh. Woo. Yes. Yes, tubaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe. Atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Mukama Katonda w'amagye, atenderezebwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Yeah. Yeah. Atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Omukama Katonda w'amagye, atenderezebwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Ah. Atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Mukama Katonda w'amagye, atenderezebwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Kumakya bwe tugolokoka, abakyala bamusinza, abasajja bamusinza, emikwano gimusinza, n'agagamusinza. Atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Mukama Katonda w'amagye, agulumizibwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Amawanga weegulumiza, ensi yonna esinza, abantu beejaga, amazaalibwa amalungi. Eh, eh. Nyenyamu. Eh. Ah. Mutende. Sikula. Eh. Sikula. Ah. Ah. Eh. Oh, atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Mukama Katonda w'amagye, agulumizibwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Eyi. Oh, atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Mukama Katonda w'amagye, agulumizibwe Omukama, agulumizibwe Omutonzi w'eggulu n'ensi. Omukama. Eh. Oh. Kale olaba abayimba, olaba abayimba, olaba abayimba, olaba abayimba, olaba abayimbya, olaba tubiibya, olaba tubiibya, olaba tubiibya, olaba tuyimba, olaba tuyimba, walalalala, ololololo, walalalala, ololololo, atuyimba, olaba tubiibya, olaba tunyenya, olaba tunyenya, Atuyambye, atuyambye. Yenyako, yenyako. Era. Nga Yesu. Tendereza Yesu olw'okunjagala. Tendereza, haleluya. Tendereza Yesu eyava ndokole. Tendereza, haleluya. Tendereza. Tendereza Yesu olw'okunjagala. Haleluya. Oyo mulungi, ye Katonda wange. Ah, eh. Tendereza oyo eyazaalibwa tulokole, oyo yaleka ebitiibwa, abange ye Yesu eyajja atusasire. Tendereza, halelu, haleluya. Tendereza Yesu Eh, olw'okunjagala. atenda, tenda, tenda. Eh, tumuwe ekitiibwa. Haleluya. Eh, tutendereza Yesu eyajja kutulokola, yakikola, yabazibwe ekisa kye kibeerera. Tendereza, halelu, tendereza. Eh, akola birungi. Eh, eyokutenda. Eh, tendereza. Eh, tenda, tenda. Haleluya. Eh, tenda. Haleluya. Eh, tuyimuse Yesu oyo atusasira ennaku zonna, wakitiibwa obulungi bwe ekisa bibeerera. Tumuyimuse, oh, haleluya. Tuyimuse Yesu eyajja okutuyamba. Abange atanalokoka olinda ki? Sembeza Yesu ku mazaalibwa ga leero. Tendereza, halelu, tendereza. Haleluya. Eh, haleluya. Haleluya. Eh. You are good and your mercy is forever. Yeah. You are good and your love is forever. Yeah. Ah, we love you, Lord. Your love is forever. Yeah. You are good and your mercy is forever. Yeah. You are good. Your love is forever. Yeah. You are good and your love is forever. Yeah. Jehovah. Hey. Jehovah. Hey. Jehovah. Hey. You are the Most High. Hey. You are the Most High. Yeah. Yakuwa. Kale, kale, kale. Zinira Yesu. Kuba muziki gwa Yesu. Kuba. Ha. Mulokozi. Zinira Yesu. Nyanya mwabo, nyanya mwabo. Woo! Joy to the world, the Lord has come. Let us receive our King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let songs be heard on high. When fields and streams and hills and plains repeat the song in joy, repeat the song in joy, repeat, repeat the sound in joy. No more let sins and sorrows grow, no storms efface the brow. He comes to make his blessings flow. Wherever guilt is found, wherever guilt is found, wherever, wherever Kankusiime munonga ahabw'okwetebeekanisiza amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo. Naanakugambire ngu turi omu mahaisa nyungu g'okuzaarwa kwa Mukama waitu Yesu Kristo. Oyetebeekaniise ota? Egyo niyo entanda ei twakutsigira ahabw'okuba ebiro twareeba byafunda, tutegyereize amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo ebiro n'abiri na bitaano by'okwezi kwa 12 2023. Eriizooba n'ebiro 22 by'okwezi kwa 12 2023. Iwe ahu ori otebeekaniise ota? Abaana niimanya oriyo noobagurira emyenda, oriyo nootebeekanisa omu ka yaawe, kwonka tebeekanisa eka yaawe n'omutima gwawe ogutebeekanise. Hariho omuntu oine, hariho omuntu otaine. Omuntu otaine makinga sure ngu at least haine aku waamuteerayo. Obundi nangwa na haafu y'enyama. Abantu imwe aha Christmas tihariho kurya bihimba, kwonka ku oraabe ngu takubaasa kwegurira akanyama, Mutwarire ka hafu k'enyama. Kwonka omu iguriro oba waatunga emigisha, Ruhanga nawe yaamanya ngu waakora eki omuntu akunda kukorerwa. Ahabw'okuba ku orikuba nookorerwa ebirungi, n'omu iguru shuwari nooteekwa kukorerwa ebirungi. Emitima yaawe, Ruhanga naakunda abaine emitima mirungi, Ruhanga naakunda abantu abashemeire, Ruhanga naakunda abantu abarikusaasira. Mbwenu ekiro kikuru eki, reka tukijaguze, amazaarwa ga Mukama waitu Yesu Kristo reka tugajaguze kandi obwo turikukora ebi Ruhanga arikukunda. Twaba twine churches nyingi. Twaba twine churches ishatu zatweshongorera kurungi, zatuteeka omu mahaisa nyungu, ebyeshongoro bya Christmas birungi. Twaba twine All Saints Church, twaba twine Uganda Martyrs Church, twaba twine n'aba n'aba Holy Spirit Fire Church. Abantu aba batweshongora ebyeshongoro birungi. Ninyesiga owatandika naitwe Christmas carols ezi, shuwari haine eki wayegamu kandi haine oku watebeekanisa omutima gwawe, haine oku watebeekanisa eka yaawe, haine oku watebeekanisa omubiri gwawe. Waaba oine Claire Mirembe, niinye naaninkutwara omu kicweka eki, twikirize tuhenderere aha, nibagira ngu n'owaahinga ahoorobi nawe nainuka.